I tuihsun ah rei ngaingai ka ton lomi, ka tonmi tla nan um i, vun hmuh awk hin ngai awk khi a hung suak copcop vivo phah i, hngilh awk bepbep cu si lo nain, a phun a vung dang deuh i kan ti kei cu. Pathian i kutcak i lamhruainak i ruangah hi vek hmun ah tla Pathian kan bia ngah tla hi a sunglawi tuk i, zan hmaisa kha ka itthat lawk thei lo i, thu hi ka ruat ve i, thuruah ciamco nei pawl hi ka si lo i kei hi. Ka aatnak khal hi thluasuah cikhat ve a si. Thuruah ciamam i thinbang nguai ngo i ihthah thei lo ti vek hi ka nei dah lo i, ka ruah ve sun hi cu phun a vung dang deuh i, zan khat cu ka ruat i, USA um laimi pawl ka hmuh dan timi hi ca ngan sehla, Facebook ah tla thlah sehla ti khi, khi ka pulpit ah ka hmang ve cu Facebook khi, ka thlah ding khalah khin keimah tawk ten ka ngan ding i, ka thinlung a suakmi le Bible ka siar i, hi cu ka timi khi ka run thlah ṭheu i, cumi ka thlah zawngah khin thlacamnak tawite ka nei ta ṭheu i, cutin ka run thlah ṭheu. Thlah sehla ti kha ka ruat i, ziangtin ka ngan ke in hua ciamam pang kei maw ka ti. Ngan dan ding cu ka hun ruat ka pol ka pol i, a pakhatnak i ka ngan dingmi cu ka hmuhmi sun tam sawn cun Pathian thu hi an rawp in an hal a si ti hi ka ngan dingmi pakhat i telmi si. I ka ruat rero i ka ruah vek hi nan rak si lo. Ka rat hlan ahcun tlawngkai ni nga le ni ruk zarhpi ti vek lawng kan pawl aw kei ti khin si ka thinlung um ringring. Ani si tahrat hlawh hi, Pathian thu hi nan rak duh i, hi ti rori in sun thawn zan thawn Pathian thu hi kan pawl aw thei tla hi cu mak tla hi ka ti i. Hmun hrekkhat ah tla cun kan thusim ṭheh khalah hin nannih hi cu nan ra khuapi deuh tla cu si men thei. Khuapi le khuate tah dan hi ka thei thiam lo i nan ram hi cu. A khuate deuh a si ka ti ka tuahmi cu nan mi poi tarmi a thlai thlaimi le thlai lo khi ti a si kei maw tla hi ka ti. Nannih kha thlaimi cazin ah nan tel ve i a pi tuk vak cu si lo men thei i. Nan ra pi deuh hlek cu si men ding. Khua hrekkhat ah kan fehnak sun ahcun kan ṭheh tla hin kan to khawm. Pathian thu kan rel. Cule khon kan hun ti, ti thu kan rel thawt lai, nazi ka vek an vun zoh. Ai tawk fang thaizing nai 4 ka tho zik si ai ha, an ti cun tlan lala khi a ṭul i. Aw, Pathian thu hi an rawp a si. Asinain pakhat ka hmuhmi cu, hi tlukin Pathian thu nan rawp nan halmi hi kum rei cu a daih lo men thei. Keimah i ka ruah cun a cekci cu ka bikhiah thei lo nain, tuihnu kum 5 hrawngah tla cun tampi a danglam tengteng ding tiin ka ruat. I curuangah Pathian thu nan rawp nan duh hi, a cang thei tawkin nan sem al vivo dingah nu le pa pawl khalin ṭuanvo tla nan nei ti hin ka hmuh ve mi si. I Pathian i kutcak le lamhruainak ruangah tuihsun khalah a thu in kan vun pawl aw leh kei i, ka rualpa pakhat in revival le gospel ka ngaih lonak ka lo sim dingin ti. Ziang so ka ti. A hlu nan khon i khon hlan i thla nan cam i a rem in ka rem thei lo i ti. A cu khon hnu si ap ding cu khon hlan nan ap cu a ziang so nan ap in ti. Ka vun ruat i, ziangtin ka ti ke aw ka ti. Ka ruat i ka ruah fuhmi cu rawl kan ei a ti khawh hnuah thla kan cam lo. Ei hlan ah si kan cam. A cu ruangah ziang so huatnak ding ka ti. Kan ti dan le kan cangvaih dan sawh cu le bang aw lo cio ding nain tuihsun ah hi zat cu vek lakah kan tong aw tla hi a sunglawi zet i, kan bulletin i nganmi vek khan tuihsun Pathian thu thawi kan pawl awknak ding Bible ca ka hrilmi Thuthang Ṭha John bung 3, Thang Ṭha John bung 3, cang 16nak. Bible Pathian mi hrekkhat tla cun Genesis in Thupuan tiangah hitawk Bible bung cang hi a poimawh bik a si pei maw ti tiang khawpin ṭong ṭheumi a si. Tuihsun ah hi thu hmangin kan pawl aw tlang ding ka run siar ta pei. Ziangahtile Pathian in leitlun mi pawl a duhdawt dan cu hiti hin a si. A Fapa neihsun a pe, cutin Fapa a zumtu zokhal an siat hloral lo ding i kumkhua nunnak an nei sawn ding. Pathian hmaiah kan kun ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian, tuihsun ah nangmah lo be thei le lo pawl thei tlai kan nun kan um hi na thluasuah a si, lungawi thu ka lo sim. Fapa Pathian, kan par ih na pek awknak le kan hrang ih na tuarnak zozai thu tla hi tuihsun ah kan bulpak nun ciar ah a thar in in theihter hram aw. Pa Pathian, in duhdawtnak, in duhdawt ih ruang ih laksawng ah Fapa Jesuh Khrih in peknak thu hi kan bulpak nun ciar ah a thar in in theihter sal hram aw. Cuticun na duhdawtnak kan thei ih, na tuarnak tla kan thei ih, na theihternak hi kan ngai poimawh theinak dingah kan bulpak nun ciar a thar ih thu in simkhawm leh dingah rundamtu Jesuh Khrih hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. John bung 3 cang 16nak thu. Pathian in leitlun mi pawl a duhdawt dan zia cu hitin a si, a Fapa neihsun a pe ih, cucu zokhal a zumtu hmuahhmuah cu siat lo ral lo ih kumkhua nunnak an neinak dingah a si, tiin hi Baibal ca ih a nganmi kan hmuh tikah, hi John bung 3 cang 16 ah hin mi pathum thu kan hmu ih, Pathian, cun kanmah minung, cu sin Fapa Jesuh Khrih tiin, cui Pathian cun leitlun mi pawl parah ziangvek lungput a nei. Cun Fapa Jesuh Khrih hin teh leitlun mi hrangah ziangvekin a pe aw ih a tuar. Cun kanmah minung hi teh zovek kha kan si ti hi. Cun kanmah milai in teh Bawipa cu ziangvekin kan rak tuah ve ding lo len kan cohlang ding ti hi kim zetin hitawk Baibal bung cang cang khatte sungah hin a run ngan ih in sim ih, cucu kan Pathian cu zovek Pathian a si ti hi tampi rel ding a um ding. Pathian cu thiksia Pathian a si. Asilolen Pathian cu khui hmun khalah a um. Pathian cu ziangkim ti thei. Pathian cu ziangkim a thei. Asilole kan Pathian cu thianghlim famkim Pathian a si. Tuihsun khalah kan thuanthu kan cungcang a liklak ih in thei thluhtu cu kan Pathian a si. Amai lakah zianghman ih thuh theih a si lo. A ni mithmuh ahcun ziang pohpoh hi on ciami vek a si. A mithmuh ah hin zohman a relh thei khal kan um lo. Nan ram kan thlen ih mawṭaw kan vun to tinten thu kan hun rel ih kan rel tam bikmi cu American ukawknak cu rak danglam lutuk ih rel a thei lo ti hi a si. In thei thluh, thuphan per khal a ngah lo ti a si ih, a cu hman cun Pathian cu ziangvek a si ti cu sermon ciamco ṭul luan a vung fiang deuh mai lo sawm ti aw. A hi cozah milai nang le kei vek hi tung tuautawi a feh le, mit le hnar le kut le ke nei le thluak nei maimai an si. A cu pawl ih mithmuh hmanah nan relh thei lo, kan relh thei lo a si ahcun kan Pathian cu ziangkim a hmu ṭheh. Curuangah mi tamtak in kan sual palhmawhnak kan thuh tum rero tla hi ziangkim hmutu Pathian a si ti kan vun mang ngaih lo ruangah tla hin a si. Pathian cun ziangkim hi a theih a hmu ṭheh. Khalam cu kan duh tawk kei. Bawipa Pathian cu thianghlim famkim Pathian a si. Baibal ah kan hmuhmi cu Puithiam Hnaṭuannak bung 11 cang 44 le 45 kan siar si len, kei cu ka thianghlim a si a ti Pathian in. Cun kuatkhat, Piter bung 1 kan siar a si len, Bawipa Pathian cu cang 15, 16 lamah kei cu ka thianghlim a si a ti. Kan Pathian in ka thianghlim a ti tikah si lo pi si awkter a si lo. Milai in ka si, ka ngah, ka co kan ti tla cu thuphan a sinak lai tla tampi um men ding. Si lo pi kan si awkternak. Tuihsun a ratu zate khal hi si lo pi si awkternak ahcun buai ngah thei cin kan si ṭheṭhe thluh ding. Kan zate in kan Pathian in ka si a timi hi thuphan a tel lo. Hitia tukte kha thuphan a tel lo. Ruangah Bawipa in ka thianghlim a si a timi cu za ah za a hmaan a thianghlim. Voi hnih voi khat ah Pathian cu a thianghlim lo ti cu kan vun puh ngam ciah lo nain kan Pathian in mi thleidan a nei ti a si kei maw ti kan khuaruahnak a suah caan voi hnih voi khat ah um ṭheu. Ziangah kan hmuanthlang pa le kan hmuansak pa a si lo le kan hmel theih kan rualpi ṭha, khawm kha paih dah lo, zu kha in phah phah, sualnak ṭhat lonak khal duh duh ih tuah hluah hlo pawl an dam, an hrisel, bakah an hnaṭuan khal hi an hlawhtling vivo. A nang le cuvek tuah ngam lo, kei le tuah ngam lo, a cu sabbai a khawm ṭenṭo ringring, a cucu vun ret ṭhan dam lo hnianghniang ringring, hlawhtlin ti kha nei lo, mal takte kan vung cerh dik zik deuh si mang ti le bul cingcing, bul cingcing. Kan khuapai kei cu e, ka ban cu kan nui khel ah a si um a ti. Ka paisa hmuahhmuah kan nui khel ah a si, kan dawh lut thluh a ti. Si dawhnak ah ka ban hi kan nui khel ah um a ti. Damlonak in in tlak buak kan hlawhtling thei lo. Cuvek kan vun ruat e, Pathian in mi thleidan nei si ke. Lo le khon a lian ding khal i Bawipa in hite song cu lian hai seh a rak ti deuhmi an um a si ke tiin Pathian khi mi thleidan nei vun puh dik khi olte ho kho. Kei tla Pathian ka rak to dah ho kho. Hi ti nasa ding e ka ti ka hun theih feng hnu ah hin Pathian khal hi USA ah hmaisong a um lo nan ti nan ka hmaisong Pathian hi. Ziangah? Ka dam thei lo, malaria in kum 6 rori i ṭhu a cu. A hrik hi vuak theih sehla va tam pawl ah ka ṭang ding hi ka ti ṭheu. Tu tiang ka original kha pawt thei lo ka i tuah tu hi malaria hrik a si cu. Ka dum ti khan dai la ka thing zerzer i. Va le khon zal khat khat in siken ṭul. Ei rero voikhat tla cu El Bethel pastor nu, pai nupi Sama Ṭial nei sin khin i thei lo i hitin ruahnak ka dil. Siama, ka dam lo ringring, ka malaria hi a reh thei lo i ti daidai zetin khol aw sehla, cule ka malaria kha hung suak sehla, kuinen hlum hran voikhat ah vun ei sut sining la malaria hrik ka ti phungphaw nan thi kem ka ti. Na va aa e ti kawk ciamco, na i kei na thi ding ho khawi ti. Nan ka lung cuang lo, ka ning lutuk i keimah ka thih le thih, ka thih lo cang le malaria hrik thih ka ti, kuinen hlum hra voikhat ka ei. Ni thum hi in biak khal le ka thei thei lo. Ka hna pit thluh. Kar khat hrawng cu ka dam i hung suak lalai. Kan na ringring, kan hlawhtling thei lo. Mawtaw kan vun nei ve le mi hmuh a kum a kum i siat dah lo, kannih le sia cingcing. A hi fualfi te Bawipa in thleidan nei si ke maw ti pangnak si. Nan kan Pathian cu a thianghlim famkim i thleidan a nei lo. Pathian in mi thleidan nei lo bakah thu mi a ṭhen khal le dik lo in thu ṭhen dah hlah khaw. Nangmah hi na mawh ringring, keimah hi ka mawh ringring. Kan Pathian cu thianghlim famkim Pathian a si. Kan ret hrih ding. A thianghlim i a lian i ziangkim a ti thei, a famkim ti khan a khaikhawm thluh mai. Pathian cu famkim Pathian a si. Asile kanmah minung teh ziang vek a kan si. Mah le mah thei awk hi a har zet kan ti ringring mi hi thuhmaan a si. Mah le mah thei awk a har zia cu a dang tampi rel ṭul hlah. Bawhlung sit zo hi ka paih ve nasa i, asinain tu hin ka paihnak hi reh vivo. Tuih hlanah cun zing nazi 2 khal le ka tho. Zoh ngeungeu, ka zoh kerker ring, ka zoh le khon ka hrang rero. Ka nun ai hrang rero hla. Zoh men mi nu le i ti. Ka kha a rak helh kam lutuk. Ziangahtile ka duh zawng in sit lo tinten. Kha pa kha ziah son sitter ringring. Ai, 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 si to he tla ka ti ka rak au. Ka duh ve kan si le, a va thiam lo. A phun a hrang in si ka khuasat bawhlung sit ka zoh khi. A bawhlung ret liarli mi hman ret in i sit ti hra se ṭhel ding pawl ka si cu. Keimah hi a sit ka thiam lo. Bawhlung sit a thiam i thiam lo ka si ti vun mang ngai aw lawn. Bawhlung sit ka zoh tinten ka hrang rero ṭheu. Mah le mah vun thei awk hi har ngaingai si. Kannih cu na thei awk le ka thei awknak dingah Baibal ca i in simmi cu kan Pathian a thianghlim i nang le kei cu thianghlim lo kan si. Cumi cu Baibal in sim vekin Job bung 25 cang 4 in cang 6 kan zoh si le eklung vek nan si in ti. Doctor Hre Kio in Bible in lehsakmi a tho lung a ti, a mawi hi ka ti tuk ih ka lung a kim thei lo. Hihi cu ek lung ti rori hi ka duh. Keimai duh dan in vun ngan bet siseh te, ek lung hmanah a hmul nei cin ti hman bet hi ka duh. Milai cu maw kan Pathian mithmuh ahcun ek lung. Cucu ho khawn a si ka si Pathian zohnak ah. Isaiah bung 1 cang 6nak ah, kezim ihsin luthlung tiang damnak pakhat hman um lo, hmahnai hlir ih khat nan si in ti. Cucu na sinak le ka sinak si Pathian hmuhnak ah. 64 a fate 6 kan siar a si len, milai cu kan zaten mi borhhlawh kan si, kan hnaṭuan ṭha bik khal puan se borhhlawh vek a ti. Kan hnaṭuan se bik vun rel sinsin se ziang bang kei. Kan hnaṭuan ṭha bik miangmo khal puan se borhhlawh vek. Cubang vek milai kan si. Jeremiah bung 17 cang 9nak ahcun kan thinlung khal ziang dang hnak hman ih bum hmang bik a ti. Sam 14:3 ahcun milai thinlung cu maw a se lutuk ih a thut in a thu a ti. Curuangah kezim ihsin luthlung tiang hmahnai khat nan si in ti hi Pathian thu vekin a dik le hmaanmi si. Nang cu luaksuak na si, kei cu luaksuak ka si, ten um na si ka si. Milai kan dinhmun hi a bang aw lo zet. Kan hnak ih ten um le borhhlawh deuh pawl kan va hmuh tikah kan va ten sawng ho kho. An kiang to khal nuam kan ti lo. An hnen ih rawl ei kha nuam kan ti lo. Nan rammi hi mikhual nikum kum hmaisa khan kan nei. Mirang ti fam cun rawl a dang si kan ti, kan ti thei tawk ih ṭha bik in kan mikhual ih rawl kan son ih, a cu ko sawh cu ei ding tinten a zo ih, himi hi ziangtin nan suang, ziangtin nan ngah, ziang vek a si ti zing soi ciamam ih ka khawl hlen hli. A voi a tam cun kan ning lutuk ih, kei Mirang ṭong cu a hai hai lo hi ka si. A ṭong paih pawl khi ra uh ka ti ka kawk. Ka ṭong hi hi pa si mau. Rawl kan lo pekmi pohpoh a zaten a thianghlim thluh. Kan lo pekmi pohpoh thaw takin ei thluh aw. Cu vialte cu i simsak uh ka ti in simsak. Kan minung in zo hin in ten si ding ka ring. Ten kha kan um ngai a si kei. Kan suanmi rawl kha le a ten deuh. Milai le milai hman bang aw lo, dinhmun bang aw lo cu kan ten a si. Kan Pathian cu thianghlim famkim a si ruangah amah ah thianghlim lo hrimhrim cu ziangti kong khal a ngah lomi si. Cuti a si si khaw, Pathian thaw cun dinhmun bang aw lo ngaingai kan si. Nang le kei cu kan thianghlim lo, Pathian cu a thianghlim. Cutluk ih dinhmun bang aw lo cu run inn khat ah a ceng tlang ding ih, hmun khat ah um ding ih, rawl kho kil tlang ding timi cu thil cang thei si lo. Curuangah Pathian in nan thianghlim ding a si tiah thupek in pekmi si. Nan thianghlim ding in ti tikah milai hi Bawipa thawi ceng tlang um tlang ding ko in teh kan thianghlim thei maw ti sut aw sehla thianghlim thei lo ti a phi hmaan a si. Asinain milai hi kan thianghlim thei maw tiah lo sut ningla thianghlim thei lo nan ti le a phi a sual a si. Milai kan thianghlim thei nain Pathian thawi um tlang ding lawmmam in kan thianghlim thei lo men a si. Kei tla zu ka in lo, zu zin ah ka thianghlim. Kuak ka fawp lo, cumi zin ah ka thianghlim. Sinain famkim ka si lamlam lo. Thianghlim theinak zin tor kan nei. Zu duh deuh pawl tla hi ka mang bang bik cu. A khi rori vun duh, in lo e thla thla um thei tawk fang le dawk lala. A ziang ha maw hi ta polh tu te ka ti. A khavek pawl khi na piangthar lo, camping lut aw ti le thar thar i ṭang tuan ṭang cu. Aw ka cun. Thar si lawm, ka fiang zo si lawm. Cule kum thluk thla cang an dawk lala. Kan rualpa ih a hmin cu rel ṭha lo kei. Hi kan rual cu maw a thawh hnak in a tluk ho khaw tam deuh a ti. Sual ṭha lo, bawrhhlawh ten um kan si. Kan Pathian cu a thianghlim i a fai i a dik i a fel. Cumi thawi um tlang ding cun Pathian i in phutmi cu nan thianghlim ding a si ti si. Bawipa thawi um tlang ceng tlang ding ko in milai kan thianghlim ngaingai thei lo. Kha kan suhpawknak in teh a ngah cuang lo. A hla pa men khua run rel keng khuakham pat nui thu. Tindan a kai cu nu a si i, nan fate kha cutin nan bia kei, nan pasal khal cutin nan ti kei, nan pasal kha ka lo duh tla nan ti kei, aw ka nem tla nan bia ding i ti pawl tindan va kai kho a lung a kim lutuk i. Inn ka thlen ahcun aw ka nunpi ke. An tindan ṭiak va tlung kho. Anih vel vau kha innsung lut lawn hmuan ah a lan cu. Tindan a kai hlan i an ṭam cinnak ding i an ṭam cinnak pawng pawl a tuahmi kha a va hal. Anih a pa fan rak kil ṭha hlah kho, arin bual rawn vekin rak thai. Rual demdem. Cucun a hrang hngal i pacang i fale hi zat ka lo nei. A hi nui tuah cia hman kil thei lo, tlek tlek ha in khualak hlir ah maw nan um. A hrang ciamah men netnak a vun mang a thuzirmi kha, nanmah ruangah hau kho ka zirmi nunpi ka tumnak tu hi ka nunpi thei lo, a ti. A pa fa cu vun ko. Khampat ka thlen tinten ka rel i nang kha cu lawnglawng kan ning lutuk a ti. Si lo, a mak tuk. Leitlun thil mak ah a tel ban ka ti. A duh lo zet. Kan sup aw a ṭha maw ti le ṭha e, ṭong sia tla sup a ṭul sisi. Na ṭong tuah ṭo ringring le na zong sang ding hau. Sup awk a thei a ṭha. Ei le in khal maw hmuh pohpoh ei vivo hi a rak ṭha lo cu, sup awk hi a ṭha. Rawl i tintian ṭhuat thei zatzat ṭhuat a ngah lo pi. Kei tla hi nannih in hmuhnak a rei deuh cun amen. I hmuh baih deuh pawl tla cun ziangtin so hi ti lawmam in a tet in ti. Ṭawl ngaingai nawk a tu in hmu. Ka ṭawl ngai. Ka thuamhnaw ka bawngbi sau pawl tu hi lungzi bang i ven ṭul zik zuak zo. Ziangah ka sibawipa in na ṭawl deuh a ṭul hau kho i ti ruangah ṭawl deuhnak ding cu kei a tlan ti vek hi ka ti thei lo cu. Ringbar tla khi thi zikin voi khat lawng ka ti thei. Ka ṭang i a voi hnin a ngah nawn. Voi khat tla cu ka ṭawl deuh a ṭul si ka ti, ṭhaing ṭha voi 50 ka tuah. Voi 50 ka tuah i a thaizing in ni thum ka ding thei co. Ka din khat le tin. Sasui ka sim in na va hun mak lo. Ka lo uar lo taktak si. Ṭong hlah ti phawt aw tuizan ah. Ṭhaing ṭha voi 50 tuah i ziang ka si ul lo ti ik ṭha tuah bet. Kar khat sung mawṭaw mawng thei nawn lo. A taksa na kha kha hau khon a si. Kei kha ve a tlan lam ti vek a leh lam i ka ti thei lo cu. Lan siau ti vek kha le khon. A thlin in ka thlin thei lo. A ziang kha le ka ti theinak bik a si he ka ti rawl ka sup. Ka duh khop mai rawl voksa. Arsa thawi vun suan rawi an ṭam zik no hmanah friend zik. Khami thawi vun suan. Ai, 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 hang bawl vun tuai mak pek tak sur si thawi. Ka nui cumi hang hrawp ciamam tla si. Ai, ha. Ia min fang tharte. Hun suan i lawh pek tla cun maw an cang sup so thei si ko ti aw khi khi. A khami thawi vun ti, vun thuat te nenak a hang i vun fen thlak ter nuah nau tla khi cu. Ai ha. A thaw ti lo hi rel ding a um lo. Ka duh nan ka sup. Kum 4 a si thlang khual ka tlawn lo pohpoh cun zanlam zanriah ka ei dah lo. Ka ei sun hi ban hla ti ve. Coffee lawngte cu leitlun ah coffee in hi ṭha bik ka ti ringring. Kei ka ih zong coffee ka in lo le kei that thei lo. Mi cun in len i that thei lo. Kei coffee ka in ta lo. Ai, ka ih a mun a mu thei lo. Cu lawng cu ka in ṭheu. Curuangah hitihin ka vung te deuh vivo cu. Sup awk a ṭha maw ti le ṭha tuk. Sinain na sup awk 100 ih man in van kai ding ko i thianghlim ko a lo thlen thei lo. Cucu ho kho minung dan ih sup awk cu ṭha tuk kei cu. Kha, si lo le khon thil ṭha kan tuah te a ṭha maw ti le ṭha tuk. Thil ṭha tuah cu Baibal in fial a si si. Mi hmuahhmuah hnenah thil ṭha tuah uh, zumnak nan sung hnenah a hleice in tuah uh. A si, cumi kan tuah ruangah teh Pathian hnen thleng ding ko in teh kan thianghlim thei maw ti le ngah cuang lo. Kannih cu borhhlawh, luaksuak, tenum kan si. Kan Pathian cu a thianghlim tuk. Jonah sungah ta cun sual hmu thei lo khawp ih mit thianghlim a nei a ti Pathian cu. Balhnak pakhat khal hi a nei lo. Nang kei amah thawi um tlang ding cun na fai ta, ka fai ta a ṭul. Cucu cingal le satpia hman khal in a ngah lo a si. Kha, cu ko sawh cu ho kho John bung 3 cang 16 ih thil um hi. Pathian in leitlun mi pawl cu a duhdawt a ti. Kha, bawhsiatnak ruangah Eden ihsin Pathian in dawi zo si khaw, Pathian hnen ihsin maksiat dawi zo mi kan si, kan borhhlawh, kan luaksuak, tenumza kan si ko nain, na vanṭhat ih ka vanṭhatnak lawmmam cu Pathian thawn ṭhen aw in borhhlawh luaksuak va si kha nungna, Pathian in nangmah a lo duhdawt le keimah ih duhdawtnak hri a rak cat lo. Kan van hi a ṭha tuk. Pathian in Eden ihsin milai in dawi ko nain nang a lo duhdawtnak le kei ih duhdawtnak hri a rak cat lo. Cat sehla John bung 3 cang 16 a ngan lo ding. A cat lo ruangah nangmah, keimah a lo duhdawt, i duhdawt. Asile na thlacam paih tuk ruangah a lo duhdawt a si kem? Kan Selawn ṭong cun kha vek kha maw, a teu in a hnai lo i thangvan ah. Ha? Na thlacam hi nung zubui mei can lo te. A sal ding cu ca ka tel. Khawm le thlacam rual kan nei, hrekkhat nan aw kha theih theih lo. A ziang le ziang sawm an sal zok rero ti mangbang ding ko. Thinpih mangbang vun ton le mah hman ih cam lem lo mi thlacam ding request tuah. A sual ka tinak si lo. Na thlacam tuk ruangah teh Bawipa na lo duh si kem ti le a ngah lo. Na cam ka cam hi a mal tuk. Na caan hman zozai kha vun ruat ni ko la. Na thlacam le ka thlacam hi maw, cuvek zawng ih Bawipa in duhdawt ding ti cun a ngah lo. Asile na khawm paih tuk ruangah teh si kem? Thlacam hnak cun khawm ih tam sawn cun kan paih ho ko. Tuihsun cu Zarhte ni thlacam khawm ti le khon member 300 kiangkap khal le minung 10 ti hrawng ringring. Cu hmanah a suak bang deuh ringring. Cu hmanah nu. Pa pawl hi cun thlacam hi cu a tum hin kan tum lo. Nu pawl in innsang hrangah, fate hrangah thlacam an tar ih thlacam rero ih a phiar a suah belbel le pa thuneitu tu rak ṭang lala. Kan thlacam le kan khawm paih tuk ruangah teh Bawipa in duh a si kem ti kha sehla a ngah lo. Hrekkhat kan khawm awk tla hi maw a mal thei tuk, man lo le zet le paih lo hi kan kop ciamco ih kan hnaṭuan kan bang sim si lawm. Nazi 7 inn nan thlen awk a rawl lo khan khawm thei sisi. A nannih kan bang nan ti, nan bang lo cu ka lo ti lo, nan bang cing in nisa tuar lo nan si. Kannih ram vek ih sun vu thing ai hrit hret hrit hret ti hmun so phur ṭul lo. A hi dai hnem sungah ni nan tuar nan ding rero mi an si. A bang thlak hran pa lo e. I hmuh lawng nan khop lo mi an na. A cumi ra tlung ruangmang ih ka bang aw ti khawm kha tlum ih tum lo. Sermon thiampa tla cun hivek pawl cu van kai in paih zik lo, van ah khawm ṭiak ti um lo ih ti. Na si ngai men ding. Kha kan khawm paih tuk ruang khalah Bawipa in duh si hlah. Lo le thil pek kan pek sian tuk ruangah teh Bawipa in duh a si kem? Si hlah. Kan a hlu thlakmi tuihsun ta khan i dang rel hlah. Mai thlakmi nambat ciar ra la sa lau ti sehla tam tak ngam lo nan tor ding ho koi. Tin um ta men seh tin. Mai thlakmi nambat zat hi a la ngam lo hi a tam sawn kan si ding. A caan ah Pathian tlai mai sawng um ti au, in pe rero kan pekmi sun le malte. Kan thil pek sian tuk ruangah si kem, si lamlam hlah. Khawzawl i kan camping ṭum ah Nu Bawi kan ti tlaisun mi Khawzawl ah khin dawr tum tak nei um. Kan vung leng i mailam mi te ti cu maw, Sia Eng a mak zia cu nan crusade nan camping tuahnak kawhhran ah hin ka hung khawm ve i zarhpi sun ah a hlu ah 100 ka thlak a ti. Cucu khawm ban ah voina kan thawhlawm tling khawm ceng cuti zah a ni a. Mi pakhat in 100 rori nan rak thlak sual pang i khawm ṭiak ah phuhrung aw riai lo in ra la sal mai au a ti, a ti. Khawzawl khua cun zaca kha a hlu ah an ret lo tinak a si cu. Nannih te nan ret maw? 100 te a hlu ah voi ziat so nan thlak? Thuamhnaw leinak dingah hmuah za tlun tlun. Na tirhfak hi ai, tirhfak bawm a kuai kuai thei hleng hleng lo, a ṭhat a ṭhat a ṭhit bet vivo. Na pek zat in Bawipa in lo rul in ka pek zat i rul sehla kan hapi kha tu um nawn vek hlah. Kan tirhsian tuk ruangah pahra pakhat hman maw a hrokhrawl i pek lai thotho. Hrokhrawl pahra pakhat pek ka lo sim kei maw? Nan ngahmi le thla khat ah cu zat, bill cu zat kan pe, bill cu zat kan pe, cu zat a suak ti nan hnuk thluh i, cumi nan ngah nan kut sung tang 500 hrawng khan pahra pakhat nan pe, hrokhrawl pek si kha. Nan ngahmi zat si nan pek ding thla khat i 1000 kan ti men ke. Bill nan pek hlan i thla khat pum i nan ngahmi si pahra pakhat nan pek ding. Cuticun ei ding kan nei ding sawm nan ti men ding. Mi pahra pakua pe hman nan thi lo pi. A nang te Jesuh na cih cuang ding. Savan hnuai sung mi ka pum ka hmuh sungah cun rawl ka ei ding a ti bangin. Nan pum nan hmuh sung nan ei ding si. Kan tirh a fak tuk, kan tirh sian ruah Bawipa kha in duh a si kem, si cuang hlah. Pathian in nang a lo duhdawtnak le kei i duhdawtnak a san a vang pakhat hman rel ding um lo. A lo duhdawt i kei hi i duhdawt a si. Sung le nu kan van ṭha tuk. Bawipa nangmah a lo duhdawt i duhdawt hi thil sunglawi a si. American ram pumpi i an hotu bik kan ti kei cu. Asilole milian bik lole minta minthang bik, minta mi minthang bik, mawi bik an timi nu in pa in a nupi dingah a pasal dingah lo duh ta resa ziang te nan um ke. Ka nui biak kha nan theih zik lo ka ring lo. Ai nan zum awk dan ding cu America ni milian bik tlangval in nupi dingah i duh ti cun in pal that thluh sik ding ho. Mitin tian nan sim vivo nan uar awk ding zia cu. Ka ta ṭhim ṭeu hrekkhat cun in hnihsan ciamco ṭheu. Kan Kawlram ten vun rel sehla tu cun a tar thlang nain a hmel cu cuai cuang lo i ṭhet ṭhet mu kha. Hmel a ṭha tak hau khoi. Ka nan i pu dingah cun an inn ṭhawng susa zin ah telh tum in nupa an ṭhen aw leu leu. A hmel ṭha em a inn ṭhawng susa zin ah ka telh ding a ti. Tu in thihsan zo sap bai pu dingah. Hi nu hin a pasal dingah thifanuk can i duh ciamco sehla. I hmuh lo tinten ai i ngai lutuk, ei duh duah dau, ei theih duh rori duh ciamco sehla. Saya Eng le ṭhet ṭhet mu cu duh aw ding rori an si, an mil aw tuk. An kai aw law law si. Nan ti ding maw, a va mak nan ti ding. Nan phi ding a hman cu a va mak hat nan ti ke. A san cu anih cu mi mawi hminthang si. Kei cu mi mawi hminthang ka si lo. Hi zat lak lawng i mi mawi. Kei mi mawi hminthang si lo pa in, cu nu mi mawi hminthang i duh sehla a va mak ve nan ti a ṭul si, si lo sawm. Lei le van tuahtu Pathian in nang misual nu, misual pa, mi ṭha lo pa, zuk phan, kuak phan, kuva phan, thintawi. A nang ko sawh, kei ka sawh, i duh hi ruan ni khen uh. Thil mak mang bangza hau kho si. Na nupi in te tu he lo duh tum nawn lo pi a ruat rero zo si. Kha, nan pasal khal in tu hi maw, lo vaihsan an tum zuak zo ta si ding hau kho, na kawk tam tuk ah. Sung le nu, Bawipa in nang le kei kan mawhpalh sualnak in bihsak lo i, in duhdawt ti thuanthu roling a si, a hmin sunglawi seh. Bawipa nang hi a lo duhdawt i kei hi i duhdawt. Ha? Nunau in hnawi a fawh laimi a sungsuak fate duh lo in a theihngilh thei kei maw? A theihngilh tla si men ding nain kei cun ka lo hngilh thei lo. Thlua le tlang khal cim ṭheh zik hman sehla ka lo duhdawtnak cu a ṭung hmun ringring. Kha, Bawipa ih lainat duhdawtnak cu maw ziangtik khalah cat dah lo, zing khuavang bangin a thar ringring a si. Pathian in nang a lo duhdawt ih kei hi i duhdawt. Sung le nu, cuvek ih Bawipa ih duhmi fanu, duhmi fapa kan si hi kan nihlawh tuk. Amah lawngte hi tawkah thu na vun ruah ding ih pakhat ih ka duhmi cu Pathian cu duhdawttu Pathian a si rualrual in ninghang thei le riahsia thei Pathian a si. Duhdawttu ih thinnatnak hi duhdawtmi hin ol tein kan tuah thei. In duhdawt zettu pa le in duhdawt zetnu, tu nu kha an ninghannak kha ol tein kan tuah thei ho. Pathian in a lo duhdawt ih i duhdawt ruangah a riahsiatnak khal ol tein na tuah thei a si. Pathian a lo duhdawttu cun nangmah ah keimah ngenmi in nei si. Duhmi a nei si. Ka nupi neih thu tla hi ka rel ih hrekkhat cun in hnihsan rero, ka phuah kha si hlah. Kei mi biak hi ka thiam lo. Kan nu in a rel ṭheu, kan ni pa ih mi biak dan cu tuk a sum lutuk ih zoso ka lo duh lo ti ngam ding a ti. An na thuphan i duh rengreng a si kha. Kan el a ciamco ṭheu. Falam sizung in kan tlung in inn thlen hlanah ramri ka tuah ih khitawk kan thlen ah in ka lo duh ka ti ke ti kha keimah te ramri ka tuah. Ruah sur ih thawng kan khum ih keimah in thawng ka kai. Ramri ka tuahnak hmun kan thlen khan ka sim ngam lo. Kan hnin ciamco cu ka khur ciam. Ai cu cang lo ding ka ti. Cucun an inn kha vung naite OPD kiang te si ruangah hi ka sim lo le luan ding si khaw ka ti, khitawk ah ka ti, ramri voi hnihnak ka tuah lala. Cutawk kan thlen cun ka ding. Ka din cun ruahsur thawng khum na nana cu din a ṭul a nih khal. Kan zoh aw ti. I duh maw? I duh le kan neu ding ti si vel kha pakhat kha um. Cucun leisin a bih ih leilung a zoh ih a ken leilung a rawt ciamco ti hin. Rel aw, i duh maw? I duh le duh lo rel aw, ka ti. Cun i zoh lo, leilung lam zoh cingin duh a ti. Kha si le palai ka rak thlah ding maw ka ti, Sia Thla Ling le Pu Fung Luai ka hei thlah. Nei awknak ding ni kan rel cutin, innsang kan din thei si. I duh maw? Ti sut ka suh ṭum ah khan, a rem zik lo, midang duhmi ka nei zo, i ti sehla cu vial a si. I duh lo cun ka lo va that ding ti awk ci a si lo. Amah in ka lo duh ve ti a phi i pek dingmi kha kei hrangah cun ka hngahmi si. Curuangah nunau pawl tlangpi in nan theih dingmi cu mipa in ka lo duh ti a hmaisak e lo kha, nunau ti hmaisak ding si lo. A nan ni thok lawk in nan ti hmaisa ciamco cu mipa fel cun keimah lo pali hrawng a ti zo ding an lo ti ding au kho. An lo ring lel hlun. Nan sim cak zet khal dai ten um men niak niau la. Cule mipa in ka lo duh a lo ti ve ten. Nan mai dan ah, okay. Duh ti cu lawng ah si, innsang a din thei si lo maw kha? Duhdawttu kan Pathian cun ka lo duh in ti tikah a phi na pek ding le ka pek ding a hngak hau kho. Nang teh ziangtin na ti ding? Kei teh ziangtin a phi ka pe ding? Cumi cu na hrang ka hrangah Pathian ih a duhmi le a poimawhmi si. Cule duhdawtnak cun duhdawtnak men lawng a tawp lo ruangah Pathian in nang a lo duhdawt, kei duhdawt ruangah laksawng ah Fapa Jesuh Khrih in pe, min sunglawi seh. Laksawng muahmuah lakih a tum bik laksawng a si hi. A sunglawi tuk aw lawmmam. Kha thil kan pek rengreng ah petu ih hnen a suak ih cotu ding pa le nun a lak lo a si ahcun pek lo thawi thil bang aw ho kho maw? Na pe a lak lawngah a co ding ih kan lak lawng kan co ding vekin Jesuh ih Pathian in laksawng a lo pek. Cuih laksawng a lo pekmi cu na lak a si le na ta, ka lak a si le ka ta. Cun laksawng a lo pekmi le i pekmi cu Pathian a si, minung a si. Pathian a si, minung a si. Cule cuih Jesuh cu nangmah le keimah hrang in peknak a sul a lam a um. Ziangah? Vanram na kai, ka kainak ding hrangih lamzin in tuahsaktu ding a si. Thuṭhimnak ah mawṭaw cu kham sangpi in a tla thlai khen ah a to dingah, cui mawṭaw kham ih a tla zomi dirhsuaknak dingah vanzam le lawng ti vek tlangleng hman a ngah lo. Mawṭaw kham ih a tla zomi dirhsuaknak dingah hmanrua ah mawṭaw thotho kan hman a ṭul vekin minung rundamtu dingah cun minung si a ṭul ruangah Khrih hi minung a si. Pathian khal a si, minung khal a si. Cumi ah minung a si nain anih cu ziang bek mizia a nei ti len, kuat 2 Korin bung 5 cang 21nak ah anih Bawipa Jesuh cu sual hi a thei lo a ti. Piter kuat 1 bung 2 cang 22nak ah Bawipa Jesuh cu a sungah sual a um lo hleiah a ka in hrokhrawlnak le thuphan a rel ti zohman an thei dah lo a ti. Kuat 1 John bung 3 cang 5nak ah Jesuh Khrih sungah cun sual a um lo a ti. Hebru bung 13 cang 8nak ah Bawipa Jesuh cu mizan tuisun kumkhua a thleng aw dah lo, a keel ringring a si. Jesuh cu sual a nei lo, mawh a nei lo, palhnak a nei lo, pakhat te kha sual nei lo si. Cucu na ziang dingah, ka ziang dingah saw in pek ti le na hna ka hna in ṭuansaktu dingah a si. A ṭuan maw ti le ṭuan e. John bung 17 cang 4 kan zoh si len, maw ka Pa, leilung ah tuah ding ṭuanvo i pekmi cu a zaten ka ṭuan thluh. Bung 19 cang 30 kan siar a si len, Bawipa Jesuh cu thinglamtah parah an khen i, cunah cun sabiti thur an pe i, cule veten ring ngaingai in a au i, ṭheh a si zo a ti, a lu a kun i a thlarau a thlah. Ziangmi saw Bawipa Jesuh cun a ṭheh? Ziang saw ṭheh a si zo ti vun au cu a ṭul? A ṭulnak san cu vanram na kai ka kai, Pathian hnen na luh ka luh theinak ding i tuah ṭulmi hna kha Khrih in tuahsakmi thu a si. A lo ṭuansak, i ṭuansak. Cui in ṭuansakmi cu ziang saw? Mi thianghlim lo vanram a lut thei lo kan ti zo kha. Nang le kei cu ziangti hmanin kan zuam, kan suhpawknak in van lut ding ko in kan thianghlim thei lo. Cucu Bawipa Jesuh ziangtin in tuahsak? Kuat 1 Korin bung 1 cang 30nak ah, nannih cu amah Pathian zarah Khrih Jesuh sungah nan um. Anih cu kan hrangah kan felnak, kan fimnak, kan thianghlimnak, kan tlennak ah tuah a si. Khrih Jesuh sungah mi pakhat cu a um i, cutawk i ret a si veten, Jesuh i a tuam zarah anih cu mi thianghlim a si ta a si cu, kan Pathian min sunglawi seh. Kha Khrih a lo tuam i tuam veten, eklung, hmanhai khat, thinlung khal sual, hrokhrawl ten um kha pakhat hman lang nawn lo, voite khat kha thuphan per lo, sual khal tuah lo, Khrih sawntu kha in tuamtu a si ruangah cumi phenah nang na um i kei ka um. A lo tuamtu i tuamtu cu Bawipa Jesuh a si, thuphan a per dah lo. Cuvek i tuam na si le ka si veten Pathian in run zoh dan cu phun dangpi a si ta. Bawipa nangmah a lo hmuh dan i hmuh dan a danglam ta. Ziangah i tuamtu i zarah. Zoh hnik uh law, ka khawlawk lonak kum 40 a si. Cule ka bal lutuk, nan hmaiah bal tak i kor hruh lawi ka din le ka balhnak nan hmuh ding ruangah hi bang pawl hin ka bal hmu hlah hai seh ka ti le kawrfai tak sawmmi in ka thuam awk, ka tuam awk tikah nannih in zohnak ah ka bal a lang nawn lo, nannih mithmuh ahcun mi fai ah ka cang mai. Khavekin nang cu tuah na thin tawi a keel, na mi ngaih lo a keel, na thin siat a keel, na hlothlau a keel ko nain cumi cu remṭhat men a ngah lo ruangah thinsau ringring le hlothlau dah lo Jesuh in a lo tuam lawlaw. Cui a lo tuam veten Pathian ih a lo zohnak thin tawi hmu nawn lo in thinsau ah na cang ta. Cucu ho khuavan kan luhnak ding ih thianghlim ko ih in tuahsakmi Jesuh cun cumi a lo tuahsak i tuahsak hna Jesuh na ṭheh a si. Curuangah tu ahcun kan Pathian zohnak ah mi thianghlim kan si. Hmelṭha in ti maw ti ka suh le zohman an ṭong duh ṭheu lo. An hni ta ṭheu ve. Hi kan kei cun hian nauhak te lai si kan kawh dan in Kukte ka ti Van Thawng Lian hi. Tuizing an sung tlan ra, nih thaw hin innsang khat vek i um kan si. A ni hi Aizawl ih kan um khawm lai ah amah cu in ra hnem ci si nain, "Sayapa le sayanu, mi cun hmel ṭha lo an lo ti, an hmel sia, kan sayate kan hmel sia em an lo ti nain, kei cu sia ka lo ti tuk lo," in ra ti. In ra hnem a si nain kha kha ka ngaih lo. Cu vek ka hua ka ti. Kha khan um ngaihnak ka thei lo, khuadang a tang ciamco. Nang khal in sia in ti thotho tinak si. Sia ka lo ti tuk lo ti vek ka duh lo. Sia ka lo ti lo ti aw. Ti tuk lo ti vek cu a hniar a tel. A thinhmuh a phang thluh. Hmel ṭha titu hi ka tong lo. Sadaw lawngah fala pakhat in thi fanuk cat i ngai. I duh dan hi cu ai. Khawm ka feh khale ka Bible hi a keng, ka kiang, ka keh, ka vorh lo ah khui khal a kam thei lo. Rawl ei, thaithawh, zanriah ei, cumi lo le ih cuci an inn a um, ka hnen hlir. Cuci a si i duh fualfo tu ka thei. Mawi hi i ti ta lawlaw. Amah hi a ṭong thei lo ih tu bang ka vah khale ai, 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 ai ti au re. A cuci a si tu tiang mawi ti tuk tu ka nei. Cu lo hi cun hmel ṭha in ti thei lo re. Ka mang hi a bang. Hmel ṭha zoh hi an ciam lo a si hi ka ti ṭheu. Khale, nannih in zohnak ah hmel sia ka si. Nan kan nui zoh ahcun maw, soisel bo aw ka si ve. Nannih sia in tinak zawn in kan nui min maw cun ka mawi deuh deuhnak vek khi a va cang. Nannih in zoh ve tein sia ngaingai in ka tuah aw si cuang lo pi. Kan nui in zoh ve tein ṭha ngaingai ka thleng aw te si cuang lo pi. I zohtu ih mit a si. I zohtu nannih mit ah ka hmel a sia, i zohtu ih kan nui mit ah hmel ṭha ka si. I zohtu ih mit. Lei le van tuahtu Pathian ih mithmuh ah ek lung na si. Jesuh ih a lo tuam ih i tuam ve tein lei le van tuahtu Pathian mithmuh ah mi thianghlim na si cun cucu tawk si. Nangmah le nangmah bi awk ciamam ih khuiso ka thianhlimnak ti hawl aw. Na hmu lo ding. Sinain na thianhlim le ka thianhlimnak cu Khrih a si. A danglam lo anih cu, ziangtikhal a danglam lo. Cun Jesuh thianghlimnak ṭawmpitu na si ruangah catuan holh tlang ho kho si maw? Cuti ti ruangah sung len uh, Khrih ah mi thianghlim ka si zo, zu ka in khale poi lo, beer ka in khale poi lo, ruk ka ruk khale poi lo ti aw hlah. Na pianthar ngai le Bawipa ih kut na tuar leh ding. Kha vek a ngah lo. Sinain Pathian in mi thianghlim rukru pa kha ru lo vekin hmuhnak cu Jesuh Khrih ah ho kho. Van na kai ka kainak ding ih tlinnak si. Van kaitu ding pa le nu cun duh duh ih nun a ngah lo. Duh dan dan ih khuasat a ngah lo. Ka thu thu ti a ngah lo. Bible tahfung hi ho kho thupi bik. Bawipa Jesuh Khrih zarah Pathian mithmuh ah mi thianghlim na si ka si ih cucu na thei ka thei. Cumi cu ziangha John bung 3 cang 16 a ti kha, zokhal a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an nei ding a ti ruangah cuih thu na theihmi cu na zum ih ka zum ṭul. Mi hrekkhat cun olpakhai tein amen cu kan pe thei nain a vun zum ding deuh le malte har deuh hlek ih hei zum khi kan tum. Amen ti cu lungkim ti si kho maw? A amen hmuah olpakhai tein amen, amen ti khuadang tangpa khan amen, amen kan kha vek ih amen ni pek rero ding si lo. Rawngbawltu hrekkhat tlan, nan amen a dim tuk, ring takin amen au ti, ring takin i lungkim au ti thawi bang aw. Ring takin lungkim au. An duh le va nim ai khan an ai ken duh le an dungsak an thinlung khan an duh le ring tak khan amen. Amen vek an ai tiok tir theih si lo. Amen tiok. Tiok ciamco ding a si lo. Sa ko nei khoi kan ning lutuk ih amen ah ka ti ka au ta ti vek. Duh duh ih tiok ding si lo. Amen cu lungkim si. Pom, cohlang, letkhan, amen, zum, a bang aw ho kho. Amen ih tirh fak tuk ding kha si lo, tirh sian tuk ding kha si la kho. A zin a um. Kha Bawipa Jesuh thu cu a lo rundamnak na theih tikah na zum ding si. Amah lawngte zum kan ti ve tein hrekkhat cun ṭuan ah kan neih pang ṭheu. James cakuat sung ih ṭuannak tel lo zumnak cu a thi a timi cu zumtu nun sawn si. Zumnak in si ram kan lak ding, zumnak in si ke kan kar ding, minung mithmai vilveng khiaukhiau nun rero ding a si dah khaw. Ka sik hi nan piat himi zawn ahcun. Sama Delte khuaṭong dan ka cik nan piat rori. A minung mithmai zoh rori khuasa thin teh. Sung le nu nan nung cawk ding sawm. Pathian mithmai kan zoh ken Elijah tlangang hmang ih cawmtu Pathian cun midum khal a hmang kei, mirang khal a hmang kei, misen khal a hmang kei. Bawipa in in zoh kan ṭul caan in tuamhlawmtu ding a thlah thei ti theih ding si. Shadrach, Meshach, Abednego pawl cun maw, anmah tlawng cawmtu, anmah rawl petu, siangpahrang thu aw khan el ih lukun duh lo ih ding teuteu in um. Hi sa Kaleb biak lalpa ih rel a hrilhfiah dan cun an kun duh lo ih tuktak ah thlung le dar an tum ve tein an van tau a ti ti hin. Minung mithmai zohnak rengreng khuasa cu na ti lungawi cawk lo ke, an lo ti lungawi cawk lo ke, nen na ka buai si. Lalpa ih mithmai si kan zoh ding. Bawipa ih mithmai kan thlin le Pathian a lungawi ahcun kan sin caw ei hlan la hman an tik zik lo. An tum le hau thluh ringtu nun ahcun zumnak an si, cucu kan feh dingmi. Asinain tui kan relmi zumnak cu kumkhua nunnak kan conak ding zumnak si. Ṭuan a tel lo, cangvaih tel lo, rak tel ve le rak tan ve tel lo. Mawṭaw mi an maw nih ka to tinten thi fanuk tate ka bang nai ka ṭang cia. Ka ṭong tuk ṭheu lo ih zia te um, sinan voi ni ka vun ṭong thotho ṭheu. Ka sup aw thei lo cu, ka duh vek in vun brik lo, lia lo le, khai, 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 ka rak ṭang ve, ka ke ka rak pal ve, ciam cun na taktak in. An colh hi cun ka cor nepnep lo. Sasi Lian Mang te nupa, Sasi Lian Mang mawṭaw mawn khi le, mawṭaw mawng re ahcun a thiam ih thiam thei lo bik si. Ka to mi hmuahhmuah lak. Ani mawṭaw mawn ka to tin rit lo ti kha ka nei. A duh le vite tlan ih pu cut a ti ding ih a caan le saih ka dung kan thlun rero. An nu hin, "Bawihte pa, Bawihte pa, kha, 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 Bawihte pa, na keh lam in, na vorh lam in, Bawihte pa," ti au rero. Ṭong hlah. Ka thu thu. Na mawn te le na duhdun na mawng leh ding. An nu le um thei hlah, kha, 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 a rak ci, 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 kha, kha, ci ve. Ṭong hlah. Mawṭaw mawn ka to tinten ih ka ṭannak ah na har thei tuk. Nan si ve maw ka thei lo. Um huai hi men ding ra ka ṭan khan sawt pawtnak a nei lo ti cu ka thei cing nain ka rak ṭang lalai ti. Rundamnak kumkhua nunnak kan conak dingah nang ih ṭan le kei ṭan kha hi ti a kha ṭangkainak nei lo mi khi si. A ciami par ih vun um huai hi le vun thlah dul tak ih vun um ih vun to huai hi a vung si ringring nain a cu ko sawn tam takin kan vun ti thei lo, malte takte tal thil a vung um deuh hlek lo cun a lung a lungkim thei lengleng lo. Bawipa Jesuh rundamnak cu na hna in na theihmi cu zum aw. Zumnak kan ti le zum hmang hi a bang aw lo ih zum hmang kan timi cu theih fiang lomi thu pohpoh par ih ṭhum awmi si. Na theih fiang lomi thu parah kha cun na zum hmang lawng an si lo. Sun khat tla ka sut ih kum ziat sawk a si ke ka ti ka sut ih 52 in ti. Na zumnak si maw? Kha kha zumnak kan ti ṭheu. Ka lo simmi nan theih feng hlan sung pohpoh nan relmi cu zumnak si lo, zum hmang si kha kha. Zum hmang in van kai theih siak lo maw? Kha. Thusimtu lala khal in kum ziat ka si ke ti, cuzat kha minung suak zumnak cu kha vek si. Zianghman umzia nei lo an ti. Kha kha minung suak zumnak si lo, minung suak zum hmang si. Zum hmang le zumnak a bang aw lo pi. Fiang lomi kan theih ta lomi pohpoh kha zum hmang an si ṭheh. Kha kha kum ka run lo sim lala ding, 64 January ni 4 Selon miu ah ka suak ka ti kha. 53 ka si tu. 54 ka hmang rero nain cucu ka rel duh lo. A tam tuk. 53. Fai fiah fiah. Ka kum cu kum 53 ka si ti ka lo simi nan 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 thei, ai a si ngai ti kha kho zum. Nan thei sisi ka kum cu. Ka kum ka lo simi nan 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 thei den aw ti men. A cu cu ho kho zum kan ti cu. Jesuh a lo rundam ti na hna in na thei ka thei. Cuih na theih fiangmi cu a si. Amen na ti kha zum a si. Cu cu ho kho van kan kainak. A cumi ruangah har ngaingai hei neih ciamco, har ngaingai hei beih ciamco a ṭul lo. A cia si, hna ih kan theihmi thu na zum ih ka zum a si le, cucu vanram na kai, ka kai, Pathian hnen na thlen, ka thlennak si. Ṭuan ṭheh zomi hnuhnuah cun a ol tuk. Hitin ka vun tahṭhim ta leh ding. Paisa 100, dollar 100 ka lo pek ahcun nan kut ih lak tengteng a ṭul. Kut ih lak lo na ngah lo. Ka lungawi tin nan kaan ṭong khal ah nan kut in nan hawi lo cun a lak a lo ti dah lo ding. Sinain paisa 100 ka lo pek vek si lo, lo ram eka 30 ka lo pe, ka lo ti cun paisa ka lo pek vek ih lak ngah nawn lo. Kut hawi ci a si lo. Lo ram eka 30 ka lo pe, ka lo ti ve tein nan kaan ka lungawi nan ti kei kha laknak si. Cuvekin hi Jesuh in rundamnak thu hna in a theihmi kha lo ram eka 30 ka lo pe, ka lo timi na lak vek ciah in ka lungawi ti kha a laknak kut a si. Cumi dingah degree a ṭul lo. Cumi ding ruah pasal neih ta khal a ṭul lo. Cumi ding ruah nupi neih ta khal a ṭul lo. Cumi ruangah inn neih ta khal a ṭul lo. Kawlram khat va tun ta khal a ṭul lo. A ziang kha ṭul lo. A hiti hin tu ruangah Reverend Nung Kam cun ek thawh phah khal a pianthar theih, zun thawh phah khal a pianthar theih a ti thu ngai au. Cawi na theihmi thu, ka theihmi thu cu a si, amen, na ti cun cucu sisi vanram kan kainak. Curuangah a har lo nain kanmai duh uluk lutuk ruangah har deuh hlek ih rak nei rak co kan tummi hin in siatsuah ṭheu. Jesuh rundamnak sunglawi tak na theihmi, ka theihmi cu cohlan zum. Cu lawngah Thlarau Thianghlim nangmah um ding. Efesa bung 1 cang 13 vekin nan rundamnak thangṭha cu nan hna in nan thei. Cuih hnuah Khrih nan zum, nan zum hnuah Thlarau Thianghlim in tacik a lo khen ti si. Kan thei, kan zum, cuih hnuah Thlarau Thianghlim kan co vekin na theihmi thu hi cohlang aw. Cucu pianthar vanram kainak si. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.